Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi rawahal quluba wal ahbab bisama'i manaqibi arbabil kamali minal ahbab wa hassahum bimajaya tajulu an antastarafi. Rupanya ada orang nih berdebat kelah berdebat antara orang Nasara dan orang Islam nih. Lalu lewatlah si Abdul Qadir, dan beliau si Abdul Qadir mendengarkan perkataan keduanya. Sidin mendengar, maka beliau berkata kepada Aisu tadi, orang Nasara tadi lah, kenapa engkau berkata bahwa nabi kalian itu lebih abdal? Maka jawab Aisu tadi, karena nabi kami telah menyembuhkan orang yang buta dan menghidupkan orang yang sudah mati. Artinya Nabi Isa nih bisa menyembuhkan orang buta, menghidupkan orang mati. Maka berkata Syekh Abdul Qadir kepadanya, ujar Syekh Abdul Qadir, aku yang akan menghidupkan orang yang sudah mati, dan aku tiadalah seorang nabi. Aku jasidin kawai menghidupkan orang mati, padahal aku nilai nabi. Tetapi aku adalah salah seorang daripada umat Nabi Muhammad SAW. Artinya umat Nabi jadi kawam kehidupan orang mati inilah maksud sidin inilah. Dan pergilah ia dengannya, lalu dibawai sidin nah orang Nasrani tadilah dibawai oleh si Abdul Qadir ke tempat pekuburan, dibawai ke kuburan. Dan beliau berdiri di atas kubur yang sudah rusak. Pada kuburnya nih kubur bahari, kayunya juga mungkin rusak sudah. Seraya berkata, ini adalah kubur Syekh yang suka bernyanyi. Nah, ini tahulah biasanya ini kubur orang tua. Orang tuanya ini ketujuh bernyanyi nih gawiannya artis. Kemudian beliau berkata kepada Aisyah tadi, orang Nasrani lah, apa yang diucapkan oleh Nabi kamu apabila hendak menghidupkan orang mati? Jadi jasidin apa garang bacaannya nang bilanya dibaca oleh Nabi Isa nih menghidupkan orang mati. Maka jawab nang Aisyah tadi, artinya dibaca oleh Nabi Isa, kum biiznillah. Nah, itu bacaannya ujarlah. Maka berkata Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, kum biiznillah. Sidin membaca aja kum biiznillah juga, artinya bangunlah oleh dengan izin Allah. Maka bangunlah ia hal keadaan sambil bernyanyi. Nanti kubur tadi rupanya terbuka kuburnya, bangun sambil bernyanyi pulang. Nah artinya umat Nabi Muhammad kan bisa juga menghidupkan orang mati lah, apalagi Nabi Muhammadnya maksudnya lah. Nah itu Nabi bisa kalau menghidupkan orang mati lah. Ada kalau cerita nang kisah siapa nang sahabat Nabi nih, nang anaknya Jabir. Nah, Jabir nih hendak mengundang Nabi kalau makanan lah, karena nih dilihat Nabi ini lapar karena sedang menabuk parit nih, ribuan sahabat umpat menabuk juga karena orang-orang kafir sudah kumpul hendak menyerang Madinah. Jadi ada pendapat Salman Al-Farisi, kita ulah got. Nah jadi Madinah itu dikelilingi oleh got atau sungai halus. Nah jadi Nabi umpat jo menabok sidin yang artinya parang tabok ngaranya telah. Nah itu jadi Sayyidina Jabir ini melihat Nabi lapar bakajal batu di parut sidin. Nah lalu menyiapkan makanan biasanya lah.
Nah lalu Jabir tadi menyembelih kambing halus, menyembelih anak kambing itu aja bisa itu gin ampun anak juga kambing tadi anak Jabir itu 2 ekong bisa nang tuh nang halus nang umur nang 3 tahun lah. Jadi nang halus tadi melihat abahnya menyembelih kambing, udah diserahkan lawan nang bini masak kena dimasak jelas untuk nabi nih. Nah lalu Jabir ini berbeli kayak pulang mendangani nabi menabok juga lah. Lalu datang sama anak menggana tadi melihatinya inguannya kambingnya mana kambing kojinya ya pada kanang ading dibawa abah ke belakang misalnya ya baik dibawainya dicontohkannya ambilakannya lading berapa pian di sini aja ditatak ngagulu kakaknya nya kada paham mati nang kakaknya tuh lah mbah mati nang kakaknya tadi nang adingnya bukah menangis lalu teranjah banyu panas mati juga dibawalah kadalah. Lalu nang bini melihat nang bin Jabir melihat mati anaknya 2 dibawa ya ke dalam kamar simpannya dulu ini urusan nabi ini yang penting dulu memasakkan nabi. Nah orang bahari lah luar biasa lah amun kita gila anak garing sedikit lagi abut dah oke aja dulu urusan jadi meninggal anak 2 dilihatkan aja untuk bermasak aja dulu nih menyabahkan nabi tuntung masak datang Jabir sudah masak sudah kia wahai nabi pian anu datang ke rumah ulun bawai neng pian kasihi aja nah sedikit aja jangan banyak bawai neng pian kasihi wahai nabi nih ulun ada bermasak sedikit. Nah, jadi nabi berpenderai wahai sahabat seberataan aku kasihi jasidin kita hari ini makanan di rumah Jabir. Nang ribuan itu sahabat nabi nah pada datangan jadi mana aja nabi wadahnya siapa kannya sebuting wadah anu kambing sebuting gandum mula halus pancinya jenabi sini mana wadahnya aku mengawati nabi na mengawati nah bilanya dikawati sidin sewancuh bertambah sewancuhnya cukup dimakan orang nang ribuan itu cukup nabi mengawati. Nah lah tuntung sudah selesai kanyang sudah seberataan ada kaji nabi nang belum makan sudah seberataan makan jadi jar nabi jar Jabir piane wah nabi pulang makan ujar nabi aku kadang mau makan kecuali bersama anak hikam yang 2 itu yang 2 orang mana jar nabi anak hikam. Nah jadi jar Jabir mana aku nang bini mana anak kita jadi jar nang bini anak kita anu dalam kamar matinya. Nah jadi dipadahkan lawan nabi wahai nabi anak ulun di kamar jadi anu lagi guring jadi nabi bangunakan. Nah jadi jar nabi bangunakannya ada mau nabi bangun misalnya ada mau bangunnya jadi inang nabi mana kamar ji nabi aku mendatangi nabi ke kamar mbah datang nabi ke kamar masuk nabi mbah itu keluaran berdua hidup berdua. Nah, jadi nabi sidin pernah menghidupkan orang mati juga lah lalu makannya nabi bersama anak Jabir lah. Nah itu mukjizat nabi. Jadi tadi beberapa hari kesannya nabi menabok tuh lah sampai masanya datangan orang-orang kafirnya menyerang datangan. Nah tapi padahal tabuknya itu kada luas kada paling nang semeter lah kada luas kada tapi tadi orang kafir kada kawanya melangkah atau kada kawa pelihatnya sungai ganal jadi memanah kada sampai. Nah, akhirnya budikananya istilahnya tuh itu diantaranya tadi ada disebutkan karamah dari Syekh Abdul Qadir Al-Jilani sidin bisa juga menghidupkan orang mati bahkan hidupnya penyanyi sambil penyanyi pulang tadi diantara karamah sidin. Kemudian Syekh Abdul Qadir diwafatkan
sesudah Isya malam Sabtu tanggal 10 bulan Rabiul Akhir. Jadi Sidin wafat bulan Rabiul Akhir tahun 561 Hijriah dan telah mensolatkan atasnya oleh anaknya itu Syekh Abdul Wahab dan banyak lagi dari jamaah dan murid-muridnya. Kemudian dimakamkan di belakang madrasahnya di kota Baghdad dan hidup beliau dalam usia 90 tahun. Mudah-mudahan dengan berkat Rasulullah, berkat Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Allah Subhanahu wa taala mengabulkan segala hajat kita semua. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Kita baca kitab sedikit lah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al ajizil alim. Adada kulli harfin kataba yaktabu abadal abidin wa dahrad dahirin radhiyallahu anni wa ankum wa an jami'il muslimin qala radhiyallahu anhu. Bermula diistisnakan daripada yang tersebut itu beberapa masalah, dimaafkan dalamnya beberapa najis. Jadi ini ada najis yang dimaafkan, padahal itu najis hukumnya tapi dimaafkan. Nah ini kita ketahui juga, bagus diketahui juga. Jadi Dato Kelampayan menyebutkan Mujasidin diistisnakan, dikecualikan daripada yang tersebut itu beberapa masalah, dimaafkan dalamnya beberapa najis. Maka tiada menajiskan ia akan air. Jadi ini kena akan datang walaupun terbuat di banyu, nah itu najis tapi dimaafkan, apa-apa kenalah akan datang disebutkan. Tiada menajiskan ia akan air dan lainnya. Maka setengah daripada yang dimaafkan, nah ini dimaafkan walaupun asalnya najis tapi dimaafkan aja. Daripadanya yaitu najis yang tiada dapat akan dia oleh penglihatan mata. Najis yang tiada dapat akan dia oleh penglihatan mata orang yang aghar, orang yang normal. Dan kayak kita normal lagi mata lah. Lain orang nang rabun mata. Nah ini orang nang normal, ini kada melihat. Padahal amunnya napa nang mikroskop apa ngarannya teh kelihatan najisnya, tapi dilihatin kada ada najis, sudah itu anu dimaafkan aja. Serta ditakdirkan, nah artinya ini karena kada tahu kita nih terpakai banyu, padahal itu terbuat najis, teman kita kada melihat dan kada ada cina memadahi juga, kita lihati banyu bersih aja, nah maka itu suci aja. Walaupun tadi ada nang membuati kami cuman kita kada tahu dan kada melihat kita lah. Bersalahan warna najis daripada warna, nah bersalahan warna najis daripada warna tempat. Lagi tiada ia daripada najis mughalazah. Bersalahan warna najis daripada warna tempat. Artinya banyunya kada berubah nih. Lagi tiada ia daripada najis mughalazah. Nah najisnya kada najis mughalazah,
Najis mughalazah itu najis yang berat. Apa yang najis berat? Yaitu najis dari anjing, babi. Jadi najis itu ada 3 kelompoknya. Ada najis nang ringan, ada najis nang sedang, ada mughalazah. Nah, mughalazah itu nang berat. Itu yaitu dari babi dan anjing. Nah, itu selain itu jasidinlah lagi tiada hasil ia dengan PL-nya, dengan perbuatannya. Artinya bukan daripada nang binatang anjing tadi. Nah, itu bukan itu jasidinlah. Nah, seperti percik yang sini, percik yang sedikit, yang sini itu yang kecil, yang sedikit benar. Nah, jadi perancingan yang sini itu artinya yang sedikit daripada kami atau arak atau lainnya. Tetapi kada melihat kita lah, maka itu tadi maapakan jasidinlah. Nang kita kada melihat nih, mungkin kita perancingan juga ke banyu. Misalnya banyu kita dalam wisi, kita bilanya babasuh banyu nilah, itu embernya itu kada boleh kita buat kami. Bilanya kita bakami kita buat kami ke dalam banyu di ember nang geus babasuh kita nih, nah kada sah kita babasuh bakami itu kada sah. Kada sah istinjanya ngarannya lah. Maka bilanya kada sah babasuh bakamihnya tadi kada sah jo kena wudu kita, kada sah jo sembahyang kita. Jadi kita bilanya babasuh bakami itu harus bujur-bujur memakai banyu mutlak, jangan terbuat kami. Tapi seandainya pang sedikit benar dan kita kada melihat, terbuat misalnya di banyu tadi kita kada melihat tapi terbuat lah kayak apa. Kalau kita pakai, nah itu dimaapakan, tapi yang melihat kita terbuat, nah itu kada dimaapakan. Ini nang kada sengaja, kita kada melihat juga pulang. Atau terbuat arak aja lah. Arak itu minuman keras. Nah, minuman keras diolah dari parahan anggur atau nang lain-lain, itu arak ngarannya. Maka arak. Jadi itu arak itu najis. Najis arak itulah. Jadi bedanya takana baju itu kada kawa dipakai untuk sembahyang karena itu sifatnya najis atau lainnya. Dan najis yang lekat pada kaki lalat, anu lalat itu nya kena hinggap di mana tak? Di kotoran, di tahinya hinggap lah. Lalu inya berhinggap di baju kita, basah, kelihatan basah bekas batisnya. Dihinggapi lalatnya ini anu inya bekas hinggap di mana karena ngerigat-rigatnya. Nah itu dimaapakan juga. Dan najis yang lekat, yang terikit nih pada kaki lalat atau barang sebagainya, karena itu sukar, karena sulit memeliharakan daripadanya. Inilah jadi ia pada suatu tempat. Inilah jika ada ia pada suatu tempat. Inilah jika ada ia pada suatu tempat. Maka jika ada ia pada beberapa tempat yang bercerai, sekira-kira jika berhimpun ia pada suatu tempat, niscaya kelihatan ia, maka itu tiada dimaapakan daripadanya. Itu amun nang sikong lalat saja hinggap di baju kita lah. Tapi amun sampat nang lalatnya 1000 inya semua tadi pakai menjejak kami misalnya lah, sari berhinggap di baju kita kan 1000-nya tadi lalu hibakai. Nah itu dimaapakan juga lah, kada itu jadi lah karena banyak itu.
menang 1-2 aja dimaafkan. Mesti nah hinggap ke makanan lah, maka hinggap ditahin hinggap ke makanan, dimakan lah. Kalau sakit parut aja lah. Jadi hati-hati juga lah. Tapi tadi yang hinggap di baju ti maafkan lah. Maka kita melihat tadinya hinggap di kami, lalu hinggap di baju kita. Nah kadar apa itu dimaafkan. Amun 1 aja lah, 1 atau 2 aja, amun banyak tadi lalatnya itu kadar dimaafkan Sidin. Inilah yang disebutkan Syekh Ibnu Hajar di dalam Syarah Muhtasar Baqadal. Nah ini Syekh Ibnu Hajar ini Sidin wali, Sidin alim besar, Syekh Ibnu Hajar Al-Haytami. Sidin mengarang kitab Muhtasar Baqadal. Di situ Datuk Kelampaian mengambil keterangannya aja lah. Adapun yang disebutkan di dalam Tuhfah dan Syarah Ubab pengarang kitab juga, dan yang dijazamkan Syekhul Islam di dalam kitab Syarah Raud, bahwasanya yang demikian itu tiada menjiskan ia akan suatu yang basah. Dan jikalau berbilang tempat sekira-kira jika berhimpun ia niscaya banyak sekalipun. Nah di kitab lain walaupun banyak jelah dimaafkan juga nih. Jadi ini ada hilaf ulama. Dan tersebut di dalam kitab Nihayah, jikalau melihat seorang akan seekor lalat atas najasah, lalat hinggap di najis, di kotoran misalnya, maka dipegangnya akan dia, lalat tadi ditangkapnya, lalu dihubungkannya akan dia pada tubuhnya atau kainnya, sing haja adalah tangkap aja, maka lalatnya dihinggap di kotoran, tangkap aja, ditangkap di andak, di baju sing haja nih. Nah ini beseng haja. Yang tadi hinggap sorongannya lah, ini beseng haja di andak, di tubuh atau di kain, atau dijatuhkan ke dalam umpama air yang sedikit, niscaya menejislah ia akan dia. Nah jadi ini beseng haja andak lalat nang bakas behinggap di najis, di andak, di badan, di baju misalnya, maka baju itu najis sudah karena sing haja nih. Menajislah ia akan dia karena dikiaskan ia atas menjatuhkan bangkai yang tiada baginya darah mengalir. Ini ngarnya basing haja membuati. Kalau kada basing haja inya terbuat seorang misalnya lah. Nah ini, dan itu kada apa-apa tadi, inya hinggap sendiri misalnya di baju kita. Dan jikalau jatuh lalat atas darah, ini ada darah lalu lalat berhinggap di darah tadi, kemudian terbang ia dan hinggap ia atas umpama kain. Hinggap maksudnya ya hinggap juga masa kita lah. Nah hinggap nih ia atas umpama kain, niscaya dimaafkan daripadanya dengan tiada hilap ulama. Jadi dengan tiada hilap, dari karena jika kita hukumkan dengan maaf pada sedikit daripada darah yang dilihat, maka darah yang tidak dilihat itu terlebih utama dimaafkan. Jasidinlah. Jadi misalnya lalat hinggap di darah, lalu inya hinggap di baju kita, nah itu dimaafkan juga, walaupun misalnya habang baju kita nih lah sedikit Jepang, itu dimaafkan Jasidin. Apalagi misalnya kada dikit banar juga dibatis itu ya, lalat itu harus banar lah. Nah itu Jasidin dimaafkan. Okay. Misalnya nih ada misalnya orang luka misalnya lah, atau berjerawat misalnya nih, pecah jerawat, titikan jerawat nih takana baju pulang. Nah kayak apa, maka kita pas sembahyang kita sahaja
karena itu dimaafkan. Anu sahajalah. Dan tersebut lagi, nah mungkin sampai di sini ya kalau udah, mudahan ada barokah manfaatnya, mudahan kita seberatan selamat dunia selamat akhirat, mati iman husnul khatimah, amin ya rabbal alamin. Bisri nabi wa ali nabi al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iya